están? Espero que súper bien. Si eres nueva o nueva a mi canal, no olvides irte suscribiendo y dándole like. Quiero decirles que disculpen porque me veo muy amarilla ya de lo que ya soy, que soy pálida, que soy blanca. Es porque hay mucha luz, así como aquí más o menos. Así que aquí hay mucha luz, hizo que acá hay otra y acá hay otra. Así que aquí como que bajó, algo así, me veo mucho mejor ya que igual la cámara no refleja bien mi color y todo. Y como vieron, es de cómo hacer slime en segunda parte. Así que vamos a ver. Muy bueno, me digo la verdad. Queda muy relajante para jugar. Sinceramente, hoy me gusta mucho jugar con slime. Y bueno, les digo la verdad, está muy, pero muy estirable, aunque no lo crean. Primeramente tienes que dejarlo secar un poquito. Bueno, secar me refiero que como reposar un poco para que esté mucho mejor y esté de la consistencia súper bien. Quiero decirles que si ustedes le ponen demasiado detergente, les va a salir algo duro y no tan estirado, así que van agregando poco a poco y como van viendo la consistencia, ya van dejando de agregar detergente y ya van viendo cuándo hay que sacar el slime. Y bueno, esta receta es la que más funciona y la más fácil de hacer, ya que es una demasiado muy fácil y los ingredientes son súper fáciles de conseguir. Creo que solo puedes ir a conseguir en una tienda, no es necesario que sea. Solo necesitas los ingredientes que son el detergente, la goma que tal vez tengas. Disculpen por estar despeinada porque estoy despeinada realmente. Y por grabar despeinada y todo. Así que les mando un beso muy grande, espero que te gustó este video. No olvides de suscribirte y activar la campana, darle like y nos vemos para la próxima.